Daudaun halo tiha reuniaun urjente ida ho ekipa haat ba futeból nian. Entaun iha alterasaun ba oráriu de jogu. Alterasaun sira-ne'e la'ós la iha razaun, maibé tanba ita rona hotu tiha ona preokupasoens husi ekipa Portugal, Cabo Verde i Angola, i nune'e mós ho Timor-Leste tanba joga sira-ne'e kuaze loroloron de'it. Entaun sira la iha tempu atu rekupera, sira la iha tempu atu deskansa. Nune'e sira fó alternativu ida para depois hotu-hotu iha desizaun definitivu ida ba mudansa jogu ne'e rasik. Ha'u hakarak informa mós iha ne'e mudansa ne'ebé mak depois de iha reuniaun, ho ninia desizaun, maka jogu ne'e sei halo iha dia 6 i dia 5. Entaun, ita hahú iha ohin, ke tuir loloos, iha jogu ida Timor-Leste kontra Cabo Verde. I ohin iha tiha alterasaun, portantu, ohin la iha jogu, ohin la iha jogu, ita sei muda fali iha alterasaun i mudansa ba jogu entre Timor-Leste i Cabo Verde, sei halo fali iha dia 22, ho oras 7 horas da noite, 7 horas kalan. Depois, iha jogu tuir fali kedas, Portugal kontra Angola, iha 21 horas. Portantu, iha kalan, iha loron ida, iha jogu rua ba iha kalan, jogu fó oráriu maka kick off iha jogu inísiu iha 7 horas, i segundu jogu iha 9 horas da noite. Tuir fali, iha dia 23, hanesan la iha jogu, i jogu sei iha fali dia 24. Dia 24, entre Angola i Timor-Leste, iha 7 horas kalan, i tuir fali Portugal i Cabo Verde iha 9 horas kalan. I ba faze grupu, ita hotu remata iha dia 24, dia 25 la iha joga. Sei iha fila fali dia 26, para hodi haree terseiru lugar, ba iha jogu finál nian, terseiru lugar, ita sei halo iha kampu Becora, iha 1 hora à tarde, 1:30, 1 hora à tarde iha kampu Becora. I jogu finál ba primeiru lugar nian, primeiru lugar iha estádiu Dili, ho oras 4 horas da tarde. Ida-ne'e mak mudansa husi, alterasaun husi oráriu ne'ebé inísiu iha tiha ona. Maibé tanba preokupasoens husi ekipa haat ne'ebé iha, ohin komisaun organizadora ho mós ekipa haat ne'ebé mak partisipa iha futeból, halo mudansa, alterasaun ba oráriu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak informa, i obrigadu ba ita-boot nia atensaun. Dilakukan oleh Ida-ne'e mak ami-nia atualizasaun informasaun kona-ba jogu futeból, oráriu jogu futeból ne'ebé sei akontese iha ohin kalan, ne'ebé muda ba aban kalan. Tuirmai ita akompaña transmisaun direta jogu bola praia husi kanál televizaun RTTL. Agora koko took ne'e, koko took, haree took ne'e, nia be, sira. Nia wajah ne'e. Koko took surut ne'e.